and then peace, you know. Yeah. We need only peace and unity. That is why. You say, tell something. I didn't. You can consult with Excellency. Like that. Oh, yeah. But you are from where? From Dongkamukam. Oh, yes, I'm from actually, as per direction from the Chief Executive Member, no? And then in consultation with Superintendent of Police, Hamren. So we should maintain peace and harmony in this region. Yeah, it's okay, because I want that one. You, and you have to look also into the matter seriously at your end, no? Then in that case, many anti-social activities also will be prevailed. But in order to stop, you need to control your people as well as also to control ourselves. That is the main point, first point. And the second point is, see, the situation right now is very terrible. It's not good. Yeah, it's not good. In that circumstances, right now they are like this. So then they used to, they used to create havoc, which may result in many difficulties also. It will not bring unity also, it will not bring development also, it will not bring peace also. So in order to overcome, you have to cooperate with us also. And at the same time, three points should be, we have to be friendly. So it's okay, bro. From my side also, I'm very happy because I want to peace. It's okay, Lamke. Yes. And outside. Then from my side, I see like this. Then I don't know what is happened in Khanduli. Khanduli village. Yeah. Only Khanduli village. You know me from Saitsama. Yes. Yeah, yeah, yeah. Then he know very well. Yes. Yeah, yeah. Before also he make the peace committee. Peace committee. At the time, his president is Augustine and the vice president from Penang. Oh, okay. Yeah. Then it's You were the president. Vice president. Vice president, yeah. It's me, president. So? Then it's okay, I respect you. Yeah, yeah. Me also, I want to peace. Yes. Yeah, yeah. So, siso, bang non. Yeah. Okay, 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 okay. Yeah. Brother. Yeah. You are my brother. And the thing is that right now, if they have continued to drink and behave like in some, what to say, in not peaceful manner, then it will quite, means it will create some another problem again. Yes. No, then in this area is no need to open the shop and no need to drink. Drink. You can open the shop. If they want to buy, then get and go to your own place and just have it. Let them sell. Let them buy. Should not drink here. Yes. Yeah, yeah. That is the matter. Let them go. Yeah. Because if they drink here, no, this may create They will become, yeah, yeah, yeah. It brings a lot of problem. It may be a community clash also. Yeah, yeah, yeah. Okay, brother. I don't want to speak in English. It's okay. I want to speak in Pnar language. Yes, it's okay. Okay. Yeah. No problem na. Let message it is spreading. Okay, okay. Okay. Yes. Okay. Kamni na man kani thao. I umkwa de man pen auri, pen aurai ni thao yang ni. Nei bha i ki Pnar la nei ki Karbi to i to man ki khian jai. Te Dagaliang Meghalaya ong ba ini ki bru Khanduli. Nto man ki Meghalaya oro. Lane Dagaliang yok i Karbi Anglong lo. I um em kwa auria heni thao yang isa. Man kwa du kate dom ni em ko tu ko sngi wo klam kete ki wo ha chnong i Khanduli klam ha DC office ha Jowai. Ong ki ki Karbi le ham hiar lane ham ku i ki Pnar le kamte. Te ketu message to mhoi de man, ketu to man kam wa pen kop ding ya kini than yok ni. Ta. Te Dagaliang yong phi, sniaw bha em kam batai ya ki. Te la sniaw bha Dagaliang yong phi em ko klam. Ta. Dagaliang yong nga la man yu yo bro. Man yu ong phi. Man nga la ke first ong phi man nga bro respect bha ki. Yu ba phi po Karbi katwan imo. Hadu Hamren katwan perlok o chapot la bro. Nga ki kwa peace and harmony before also like that na. I kete. Kete to kejingkwa yang nga. Nga hai ni mi ong iwon iwon. I kwa i peace ke ni. Mbo nga nga than de kwa i convince pra bru border ong i kwa i peace and harmony. It's okay na bro. Okay, okay, no problem. Te sniaw bha phi pen sniaw thu ya ki ki hek chnong Khanduli. Te la ngam ni rukom dem. Man ye ye le. Mo. Nang Karbi alam men puthuta mo nang ni ko. Tar mane alam nang ke lapun he. Ilitum le, ilitum le lapu, Karbi Anglong nangtum chomang yat an vangri. Pu ilitum ke khang ta ave. Te nelitum ke totally kadokave non te itum welcome. Seta Khanduli alanglitum abang, ilitum aphan abang ke Karbi ajat pu vangri, te nelitum te vangve. Pu labangso message alangtum DC office Jowai along pen pidetlo. Lasi labangso message abangke non prapjin pen nangtum DC office along pen ilitum aphan pini pen ke nangtum Karbi ta free vang-ot pen nelitum ta vangpo. O message jongsi dolo pulote nelitum ladak ke thang kham khevi. Seta alangtum pen jongsi la non ateng pen alangtum DC office along kaningje ateng pen alam pulote ilitum abangke dak alangtum la entry gate kaphang non chot ta kali. Ladak monit aphan ta reng peso avi aphi peyanglo. Lasi lahai hui alam kadokave nangkachingki chethanji aphan abangke Khanduli arong kangbura atum abang vang pen nangchingki chethan pulote nelitum ahin pen ke lam avelo. Lasi choningrilo Khanduli kangbura atum abang ladak vang nangpo la. Tone chelam je la. Mane itum dak Karbi Anglong bo. Today we on behalf of KERF, Karbi Ex-Revolutionary Federation, came here to inquire about the border situation that is, this created many havoc in the past days. So in order to overcome all this, we have surveyed the areas and then we have told that the villagers are not happy. Then about this land encroachment. And in that area, we talked with the president of this border area, and then he will also look into the matter seriously. And then at the same time, from our organization, our border PRO will be visiting every day, and he have been visiting since time immemorial also. Then in the coming days, with the help of district administration and then with the help of Karbi Anglong Autonomous Council, we will also be visiting several parts in the bordering areas of our Karbi Anglong. Thank you. Karbi Ex-Revolutionary Federation ahin pen border an humri lo. La ilitum helo la border pillar lo. Lapen ilitum dak kevang alam thek ke lapu helo, ilitum Karbi atum aning nangsam, nangchingsampiklo, lapen kevang nangkok along aning pathelo, je thang kaprek kaprek akesung ma dam mene nelitum KERF asong pen ajap thipsi doji, lapen lapu district administration, lapen law and order kerim atum ta Singson na Hamren OC, second OC pen kami nangcheram nangchedunlo, lapen SP of West Karbi Anglong, alangli kami itum nang nangcherapdunpiklo, lapen alangliphan ta kero pilo, lapen Doctor Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan ta kero pilo, je Karbi Anglong alongle inchi sita pekte pu aso atengsi nelitum ta arjapdun thiplo, lapen kevangji nang tame chingvai chingsai along tame nelitum pen chingvai rapetpo pusi, akehai Doctor Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan chiningrilo. Lapen lapu ke nelitum KERF along legal secretary lo, lapu ke chairman lo, ason thaksi nelitum cabinet atum an dolang, non nangli un-edetlo, athema botor dukan dokok pusi. Lang de ta, ready. To, lapuson si non itum dak isi border vanglo. KERF pen thakte konsi, la Karbi Ex-Revolution Federation pen. Lapen dak border along itum chinghon hanse sanghu, lapen itum dak kongrapet dak KERF secretary, lapen dak itum border PRO, lapen dak itum vice president team hoi pen tum vangsi chingvai chingsai pensi non kosonsi itum dak peace harmony kedoji, lapen pupu lahin kosonsi itum kachinghon pen kemesen itum tribal area pupu pen itum acharvo, lapen meni ke isi ladak nanglamlote abhag atum hon kangkrang pensi laso alam abang ke mis propaganda vang amat isi atomon langnuk kevan lasonsi itum thekponlo, lasi non abang ke dak pen itum alangli itum chingvai chingsailo, Shri L K Lobo pen la Saitema vice president pen ta chingvailo, je laso aphuthak abang ke alang ta initiative enpo. Nama sir, neli nangliphan isi nangkarjuji abang lasonlo. Lasi kedamtang abang ke je dak entry tax gate abang ke nangbilo. Lapen a signboard bilo. Amat latum nangsamthlot pen abang ke nanglitum ahin pen laso kosonsi kipuji, mane nelitum ke dak border kedo arat atum abang ke suman atum ke public atum ta ningduk alam chepeklanglo. Nanglitum laso aphuthak kopisi puji ta? Basically laso apor abang ke itum non abang ke la ako kai ateng itum abolon akeng itum klempon thunangpo lake. Athema lake itum alongri alongpat lapen abhag atum kachinine hor kari kangkrang lapen dak Khanduli pen kevang inut banghini atum, o langno atum. Lapen laso apor si alangtum dak keklem kedam. Lapen puthot alangtum non ha Shillong putame lata DC hem laso alo pen sitame latum kachevang kachedam kelongle apor latum che-en nangpo. Laso apor alangtum alo che-ensi puthot alangtum officially non pen cheklemsi puthot kachevang kachedam lason pulote itum future ke kachevang che tebok het. Non itum dak, itum abang dak ke border lapen itum dispute area lili dak abang ke itum en lake land enforcement, encroachment. Laso puta. Ansi ilitum ke ha 1952 pensi demarcation line ke itum aphan ipidet. Ansi lake itum kamanghu nangji ta ave. Lapen kamatha nangji akesung ta ave si dak arat ta itum confident lapen methang alongri itum ke konatsi kedopo kekatpo. Ansi itum ke nong ke dak green environment aphansi itum abolon si pi pen itum dak thirthip si do nangji. Ansi itum sitame hadak pen KRF asong pen sitame itum so ning kapathe dak arat aphan si non. Lapen dak itum border along itum dak rong krepho isi chari chalon hansi sangho aphan tame alang aphan tame ning kapathe. Aphrangsi KAT News lapen Karbi Anglong Live atum aphan ne aklong pen chorolo. Lapen nombor hini abang ke KRF chairman Kramsa Sangho lapen secretary lapen alangtum gather atum aphan pini ladak Langhemphi mate Am-i Langlong chor along je ladak kedamtang Meghalaya lapen Karbi Anglong kotana kedo Khanduli arong along an nanghumrilo. Lasi pini alangtum nangkahumri pen, alangtum kevang pen, mesen pen alangtum dak arat aphan aning pathelo. Je jati hijan chebhong charvo chengchek nangne, bonta ladak itum adim abang, itum kaiketa munsam do nangji pu alangtum pulo. Lasi ladak nelitum ahin pen ta munsam dolo, muthe isivet anchotlo, alangtum kevang aphan ta nelitum fully respect lo, muthe ladak rong thom kereni arat atum, alangtum pen isi kachiningri mate kehang ason do, je Khanduli agaonbura atum abang, je Karbi pen itum chomangdun chedam chevang nangne pu labangso alam pudetlo. Amatsi nelitum ahin pen ta labangso adim abang ke sabo kaphere ason na do-iklo. Pini arni an tame nelitum as a local abang ke Khanduli arongbong anta parhedetlo. Lasi alanglitum Khanduli gaonbura atum jongsi ladak nelitum along nangkachingki chingvai dolo putangte ladak ke munsam dovekpo lahelo. Lapen totally chomang aphan mate Meghalaya arat aphan le nelitum la border arat atum aning ke-oi kali. Bonta isivet only Khanduli arong atum abang lam ningje, lam kaningje chokchedet ajoine si labangso pini arni anta labangso kachesong dun nangkoklo. Lasi chiningrilo pini alanglitum KRF atum pen kevang pen sabo dak border arat aphan ta ning nangpethe tekanglo. Ilitum chebhong charvo ke munsam van un-e, bonta keklem nangji kedam nangji abang ke lake border alam abang ke lake both side the government let them decide. Labangso alam athepi anamsi neli alanglitum pen pini nelitum dak chingki chethan ponlonglo. Panchotlo. Okay.